Asikubingelele mbukeli siphinde siwamukele kwi-channel yakho engonqa phambili igama uqondana uPastor Winingi sivakashele la ugogo Muhunghuti. Izithi Muhunghuti? Yebo Pastor. Esila eHamani Sikrala sikhona khona. Ungomunye wabalaphi bendabuko abeza ngamandla emkhakheni wezokwelapha usesizeke nje abantu. Ungomunye ophumeke esandleni sababa umsimango. So uyamazi ke ubaba umsimango ukuthi ungomunye abantu abangongoti kumakhambi esintu ugedla. So abantu ophumeke esandleni sakhe ba abantu abawazi ngempela amakhambi esintu futhi abasizayo. Kodwa ukuzwa kabanzi ngakuphethe siqhumana naye ngqo. Asikubingelele dokotela. Thokoza Pastor. Ngifuna la gogo ukwazi ukuthi usichazele la mhlawumbe ngezinto zenzayo asiqale lani abantu abaningi bayathanda ukugooglisha uyagooglisha abantu mabefika beza kuwe before uzoba lapho uqala ngokugooglisha Ukugooglisha usho ukuhlola yes uqala umhlola eqala ngicala ngomhlola kuqala so ukuhlola kwakho mhlawumbe asiqale nge-charges before we go further ukuthi mhlawumbe umuntu akalungise malini umeza ezohlola kuwena gogo. Ukuhlola kwami ngi200 rand. Maqede ukuhlola ngibangiboni inkinga yakho mina nawe sizokhulumisana ngikutshela ukuthi inkomo zami imalini. Bese. Kuzoya ukuthi inkinga yakho yini. Kuzoya ngema problems wakho ukuthi yini then bese ngizokutshela ukuthi inkomo zazilakhaya malini. Then bese sokhulumisana ukuthi sihamba kanjani. Asikhulume la ngabantu nje ufuna siqale into ezincanyane nangabantu abantu abaningi bahlushwa yichitho ama relationship don't work imishado don't work sometimes emsebenzini things are not going well because of isichitho or even emphakathini umuntu abamthandi nje kahle yabo so umuntu one problem enjalo umeza kwena njengogogo uyakwazi ukumelekelela. Yebo ngizomnyekelela ke tlo thoma ka bula ditaola tsa ka ke check gore problem ya ga ke eng ga ntse isichitho se tlhagella le gore ke ntho e leng gore it runs in the family ke family e leng gore from ko di roots tsa bona ntse ena le mathata a dichitho then gona le gape gore e be isichitho se leng gore ke batho ba o fa sona and then gape gona le gore ke isichitho se leng gore o kopana le sona o se away o tsia dichitho tsa batho go strateng o sa itse especially mo di relationshiping o khona o tsia dichitho tsa motho o leng mo relationshiping le yena e le gore wena o tlile o sena sichitho then since o kene mo relationshiping le motho na le sichitho automatically yesichitho singena kuwe wena. So okay ukodwa udokotela uthi hayi definitely lo muntu lo uyakwazi ukumsiza. Okay nangu umuntu okasikhuluma abantu who are running businesses run a business la uthengisa ama-aphula estradi norune tuck shop ekhaya or wenza anything that has to do with i-business ama-transaction la khona ofara i-service ethize bamnikeza imali back in return but izinto azihambi kahle abantu abamzwisisi kungenzeka bamvalile or ngenzeka maybe ezinye izinto so abantu abanjalo uyakwazi ukuthi unkorobe abe right. Yebo ke a khona mothusa samathoma ke tlo tshaka go ditaoleng gore bothata keng gantsi problem e tlhagella mo geleng gore rena as batho ba bantsho in rena le culture na le tradition motho a tsoge furu a bare ke batlo wa ga ka mole ke batlo start business you have to plan le di ancestors tsa gago o ba bolelle your plans o ba kope matla and strength then ba khona gore ba o tsamaile ko pele wena o tla go morago ba o bulele dintho then sometimes o kra ile pleke ele gore nele ya motho mo o tsamaile fela then go itseng mo o sile dilo tsa gae mole that's why dilo di sa tsamaye pele sometimes ko wena gape motho o na le sichitho that is why dilo di sa bulege batho aba bone re go etsagalang ka mo so mara thuso wa ithola at the end of the day. Yeah sesizogoqa nje I want you to tell us ukuthi do you give abantu i-guarantee ukuthi okay since uze kimi I give you maybe 7 days guarantee ukuthi after 7 days you will see difference or 14 days wenza njani? Sizoqala ngokukoropa sikucleanse lamabhati wakho nemimoya emibe eyosala morago le dintho tse leng gore ga di a tshwanela go ba teng mo wena re di tlose then from there ne re di tlosa ke mo re tlo thomang re o kopela go sedimong sa gago le saka gore dilo tsa gago di khone go bulega definitely sure di tla bulega. Okay, you'll never go wrong mo matloteng le go sedimong.
ya uzwile-ke musehamaniskirali nakanjani ukhona udokotela gogo Muhunghuti uzokusiza akulekelele ngendlela ofuna ukuthi akulekelele ngakhona ukuthi-ke uyahlola kuqala i-direction yala usebenzela khona ney'namba abantu abakuthola kuzo. Ke nna mo Dilopye ka ko house number 521. Dilopye ke section ke village e leng mo Hammanskraal ke plek ya Pretoria. So from Pretoria o tla ka Hammanskraal, from Hammanskraal o ya Dilopye. House number is 521 and telephone number ka ke 072 7010 797. Nako ya go thusa it's 24/7. Siyabonga kakhulu-ke besila khona eHammanskraal bese khona nakanjani-ke inombolo yilezo oyibonayo udokotela ukhona uthi uready ukuthi akusize 24/7 munenkinga noma yani inkinga ngoba kuyagugulishwa ayikho-ke inkinga engenasesixazululo ngoba baqala baguglishe kuqala bona ukuthi hayi unenkinga eso ifuna i-solution eso and then ibheka ukuthi i-solution ikhona yini then i-solution imikhona then definitely i-solution yanikezwa uthi guarantee ukuthi nakanjani usizo uzolithola ukuthi ikhona. Siyabonga.